Levanta los dientes. Una piola, gato, una piola picudo. No. Apúrate, por favor, apúrate. Apúrate. Suelta. Una boya de ahí adentro, mira que hay una boya. No hay. Otro cabo, cualquier huevada. ¿Cuál es la hélice? La hélice. Levanta el motor, levanta. No hay una boya, nada. Dame el arpón. Dame otro arpón. Dame otro arpón, pato. Ven para acá. Bien, bien. ¡Pato! ¡Ven acá, ven, ven!
vamos. ¡Bien, pato! ¡Bien! ¡Puta! ¡Por fin! ¡Increíble! ¡Gracias, Dios! ¡Gracias! Un gancho, un gancho. ¿Será que le damos otro ponazo? 3. Deja la cabeza en el cuerpo. No puedo meter otro ponazo, pato. Vamos a tratarlo. Se va a pique hoy, se va a pique. No sé pues, se puede romper. Sube esta acá. Acá. Súbela. Sube.
¡Síguelo! Síguelo, síguelo. Un poco de línea para que no se me vaya tan abajo. Toma esa foto. Se chucha la madre. Tener. Tú dijiste, ya comenzó el podcast. Yo lo vi que estaba de frente. Ay, la verga, pierdo el arcón, chucha tu madre. Bueno que no me ¡Clean! Se vino para arriba. Y yo te gritaba, pato, pato, pato. Oye, ¿cómo es que son las 3 cuando gritaban? ¿No lo viste arriba? Qué arrechera, pato. Tengo un cuerpo así. Ya me jubilé que esta huevada.